Хьуна Дала диканца дукхаяхарг, вай ярташкара дона, хьадеана долуш дона, иштта адамашка дӀаделла ду-кх кху гӀалин кхоллар, кхоллам, иштта. ХӀинца къона доьзалш ду-кх хьолахьа, ярташкахьа, иштта зуда ялийначул тӀаьхьа гӀала квартираш оьций, лаций хьабоху, болх, некъ, дешар кхузахь ду вай. А кхузахьа церан юха доьзалш кхуьу. ХӀинца и гӀиллакх, гӀуллакх хууш, шайн дикачу гергарчу нахана юкъахь Ӏийна долу дай-наной кху гӀала кхаьччул тӀаьхьа, оцу шайн доьзална дола дар, хьехам бар, цаьргара ледар далар хӀун ду техьа? ХӀинца дукхахберш, гӀала чохь болу дукхах болу бахархой нохчий ма бу, вай къоман нах ма бу, хьуна хӀун хета цунах? Хьо жима зуда ю, ахь доьзал кху гӀалахь кхиийна. Ша хӀотта муха хуьлий, кхунна ахь ма бахара, хӀинца хӀо гӀала веача нохчийн гӀала ма яй хӀара, кхин дӀогара генара мел чӀогӀа гена ерг а, цхьа бӀе а бӀе бен гена яц кхуьнан Ламан-Юрт. Хьан веача а хьо баш гена волуш вац. Ялх адаман юкъахь кхо-диъ хьан гергара доцуш ца хуьлу-кх вай муьлххачу дахча а. Хьо мел гӀала кхуза вагӀахь, хьо Шела водахь, хьо Кушлой-Эвла водахь, Хьаламарт водахь а, и хьох долуш дерг дӀахьа дийр ма дай оцу бухарчу хьан ораман дӀахьо и хӀума. Оцунах ца къаьхка дукхах долу адам. Хьо охьавеача а ахь беха йийриг нохчийн гӀала ю, ахь цӀармат хьо лелахь, хьо лелар нохчашна юкъахь цӀармат лелар ду иза. Ахь ца гойту гӀиллакх нохчашна юкъахь ца гойтуш ду-кх тӀаккха. ТӀаккха яхь-юьхь хьан цӀерачеран цӀе йолу эцций. Кегирхой аьлла вай, вай кхиъна ша хӀоттама совет заман муха бара хьуна аьлчи, аса деге-нене и доьзал ца кхочийча, церан дукха хьолахь йиш ца хуьлура, цхьа наггахь долчу, цхьа дукха тӀе Ӏоттаеш бен, деге-нене хьадеш дацара. Важа долчу декъана синтар каг дора цара, нехан керт бовлура уьш, я аьлларг ца дора цара. Оцу дехошна тӀедоьзна ца Ӏаш, ненахоша дехош. Оцу куьпахь дара и, урамехь дара и, хьехархошкахь дара иза. Массаьргахь дара и, кхетош кхиора агӀо, доьзал. Вониг аьлчи, вониг дичи, лулахочо бехк баьккхича, оцу деге-нене дӀаалан кхоьруш, эгош хуьлура бер, къайладовлий хуьлура, дӀа ма алахь деге-нене. А хӀинца муха хӀоьттина хьал? И деге-нене дӀааьлча, цара хӀумма а дийр дацара суна-м олу. Я бецахь, я аьлча, и бен диний цо олу. Жима хуьлу уьш, баккхий хуьлу уьш, да-нана. Хьалха иштта дацара. Хьалха чӀогӀа луьра дара, кхерар дара, гӀиллакх лакхара дара, шадолу хӀума дара. ХӀинца а ду и долуш долчаьргахь. Масала, хӀинца со Ӏийначу куьпахь аьлла вай, гӀалин юкъ ю-кх иза, квартирни чуьраш. Лахь Ӏаш йоккха стаг ю, чӀогӀа хаза кечйина цо, и дитташ доьгӀна цо, синтарш доьгӀна цо, чӀогӀа хаза хьадина цо и меттиг. Хаза нисйина. ДӀа а хӀуьттий, сач догӀу оцу кегийчара цо хьалха. Юха дов ма до цо, хӀара сач дагӀам лаьа шуна, хӀорш ма кегадайша хӀара синтарш олу, вайн массарна а ма дийна ша уьш олий. Цо нисса дӀадоьгӀначу суьйранна хьала а оза, жима дехьа а даьккхина, охьадиллина карадо иза. Оцу подъезд чохь гӀовгӀа йо, дас-нанас аьлча дика дара, хӀокху чохь баккхий нах бу, масалан, меттахь дукха нах бу тхан оцу чу хантакхахьоькхуш. ТӀаккха карахь кегий бераш дерш хуьлу, цомгуш нах чохь кхобуш берш хуьлу. ГӀовгӀа ма е, цхьа хан дӀаяьллачу дӀа маьждигал тӀехь татанаш сов ма де. Оцу кора бохь маьхьарий ма хьекха, Ӏуьйра ламазан доьлхуш болчу кегийчу наха хьоьхуш долчу маьхьаршна чалкхаш екха моьтту, хьажахь, гӀалахь, Соьлжа-ГӀалахь коьрте ю-кх иза. И тайпа маьхьарий хьоькхуш, маьждиге дӀа муха гӀур ву, хьа муха вогӀур, и велар-м кеп яц иза-м, цхьа тамашийна, цхьа угӀар санна кеп ю-кх иза. Цхьа кхардаме, цхьа жарра аьлла велалархьама, ша велало аьлла хетар ду хьуна. ТӀаккха Ӏуьйре мел а лела аьлла мохь тоьхча кхело хан ма яй иза. Оцу хенахь гӀовгӀанаш яра. Ша и дӀабо некъ, схьабо некъ, цхьа Делан цӀе йоккхуш, дӀай-схьай вахара деза охьадогӀуш ду-кх. ТӀаккха цхьа хаза безамех, цхьа башха хӀинца и ловзор кепаш йина-кх вайна оцу уьйтӀахь бераш, ловза кегий берашна ю-кх уьш. Уьш кегйой хуьлу, гӀенташ буха дохий хуьлу. И церан, и муха хета хӀинца хӀоьттина долу хьал, хӀинца тахана кхуза Ӏа а Ӏийна, хӀара йоха а йина, дехьа дӀагӀур ду тхо аьлча санна, хьежам бу-кх церан. ХӀинца аса бераш спортивный цхьацца гӀирсаш кечбо, цаьрга спортаца дона. Ю де, берийн шай ю, баккхийчеран шай ю. Царна хӀинца оцу кечйина йолуш йолу и меттигаш, оцу кегийчу наха шаьш Ӏалашъе езаш ю, ларъе езаш ю, цара лар ца йо? Дера, бераш ца хӀоттахь. ХӀинца, масалан, хьан хӀун гӀуллакх ду, хьан ю хӀара олий, бехк боккхуш, хьан вига Ӏа тӀаккха цхьа ойхьазло ца ялийта хӀуманна. Муьлхха а да воцуш йолу хӀума юй, керта хийла иза, иштта дӀахӀоттийна и хийла иза. Воккхачуьнга хьан я шайна юкъахь воккхах верг къаста а веш, и мегар вац а олуш, цо лар а олуш, хӀинца масала кегийчу нахана юкъахь 40 шарал тӀехваьлла верг оцу тӀелелаш валахь, и эчигаш хьалауьйуш, дӀауьйуш. цунах бехк лаьцна, я цуьнца гӀиллакх лаьцна цара Ӏараш ца яхь, уьш буха йогӀуш латташ ма яй уьш, бен ца хеташ, хаттех юзу, тӀера сирш доху, кег йо, уьш кегйелла совнах, берийнаш мел чӀогӀа кегйо. Йо, оцу кегий зударша и бер арадаккха метта ца хуьлу. И жима бер тӀехаийча бохуш ма бац и бинжолг. Даккхий бераш тӀехийшар билгало ю. Наноша а ца олу, ма бохабе. Цхьаберш ала-м олу, а хӀун леладо ахь хӀума? Вон ма лела, ма кегъе, бух ма яккха олий, бехк боккху, тергал дӀа а ца до, лерах а ца хьокху. Тергал ван ма веза воккханиг шех, бехк баьккхича, делахь со бехк баьккхи аьлла, зу хила хьаьрчина дӀавала везачахьа, бен дӀа а ца хета, дуьхьал векачара минотана сацуш ца хуьлу церан бага, воккхачунна дуьхьал екош йолу бага. Нах вовшах цхьацца кхардаме цӀераш а дохуш, хӀокхо и элира-кх соьга, хӀокхо и элира-кх соьга бохуш, хӀинца хӀокхо дайтар-кх соьга и бохург санна. Бехк лаьцна мегар ду, ваша, кхин дийр дац цунна аьлла, эхь хетар а дац, къахкар а дац. Дала нисдойла хӀара. Дех-ненах доьзна ду дера уггар хьалха шен чуьра схьаду и, хӀунда аьлча шен чуьра ден-ненан васт юьхь ма яй цо юкъаралла дӀахьуш ерг. Милха а хьо балха водахь, хьоьгара цхьа ледарло елакх, я са кӀезгалла гайтий ахь, я писалла гайтий ахь, я гӀонна орцанна ца кхиий хьо, юьхь ма яй цхьа чуьра схьа кхачам бацар бу-кх цо хӀинца дӀагойтуш берг, оцу юкъаралла ша дехьаваьлча. Эццахь схьацарла ца кхиий-кх да-нана цунна. ТӀаккха цо ша къона валваллалц, ша валлалц, и дӀахьо-кх цо и мур. И сутаралла а дӀахьо цо, и сутаралла-м Далла хьалуш ма ду рицкъа а, дуьненан хӀума а. ТӀаккха гӀонна орцанна ца кхиар. И хӀун ду, шен чуьра орцанна ца кхиъна-кх и, девешин белхий ца вахана и, масалан, я лулахой белхий ца вахана и, ас тахана гӀонна орцанна ас и воьхуш вала, хьан валун хьалацахьа хӀара аьлча, и вешаш вацахь сох, масала, я ешаш яцахь. ТӀаккха хьал чуьра схьа бу-кх и шен хӀоттам. Лаца ца белла-кх и, тӀум ца лацаелла-кх цунна нохчаллехь. Нохчашна юкъахь Ӏаш ву иза, мацах цхьана поэто ма-аллара. Нохчаша Ӏалаш бо шуна нохчийн мотт элира-кх цара. Цунна а дайна, бакъволчу Нохчийчохь Ӏалаш ма йой и нохчалла. Цу юкъа долуш ма ду и гӀиллакх, Ӏалам лардар, хьайн уьйтӀе ларъяр, хьайн кетӀе ларъяр. Хьо тахана Ӏаш вуй, нахана мах луш хьо чу Ӏаш валахь, хьо Ӏаш ма вай эцций. Ахь боьхачу хьаша воуьйтур ма вац. Хьуна хьайн уьйтӀе цӀена хилчий юьхькӀам ма хуьлий хьуна, хьайн подъезд цӀена хилчий юьхькӀам хуьлу хьуна. Бакъдолуш, бухахь Ӏаш йолчу хене яхана йолчу зудчо хьала а яьлла кегий зударшка, вайн гуьйре яра. Оцу уьйтӀа нуй хьакхийша аьлча, тхан второй этаж тӀе гӀаш ца эга элира-кх цу жима зудчо. Ша хьокхур бац бохург ма дай и, шега ца хьакхало, шена шиъ онкологи ю, ша могуш яц, ша-м хьехна хьалха а, охьа а дисий хьакхийша, хаза хир яра уьйтӀе. ХӀа, марнанас аьлча дан дезар ма дай и, марна ларахь и, хӀунда аьлча цу юкъахь оцу подъездехь йоккханиг ма яй иза. Я дена ларахь и, ненана ларахь и. Дера хьокхур ю. Дала мукъалахь, и алийта дезаш ма дац и цу Ӏуьйранна-суьйранна, хьалабуьйш, охьабуьйш Ӏаш ма бай уьш. Карахь бер лелош йолу зуда дийно сарралц цӀа ю. Цо наб бечул 20 минотехь бен ца яхь ларур ма яй, я лулахочуьнга олар, ахь тахана ахь хьакха, раж нисо еза зударш барт хилийта. Раж нисо еза. ХӀинца и сайн юха а сайнчарна масал тӀеоьцу со, лахь Ӏаш йолу Тумийша бохуш яра и юхада. Цамгаро латталц ша малх санна латтайора-кх цо и подъезд. Ша малх санна и сир-басар адаме ца кхачо, ша хьокхуш дара-кх цо оцу чу. Юха кегийчарна юкъахь раж хӀоттийна, горгам хьокхуьйтура. Цхьамма дӀалело дезаш ма дай и низам, ша-ша суна сан гӀатта тӀе гӀа ца дужу, сан гӀатта тӀе сир хьакха ца оьшу, сан гӀатта тӀе мийраш ца хьоькху, бераш когаш ца хьоькху бохуш Ӏийча, хьал бухьарчун гӀонна гӀо орцанна кхуьуш ма хилла вай, вай белхий муха хилла, майхана оьхуш ма ца хилла вай. Оцу Тумийшин гӀо дан, со санна кегийнаш кхиберш охьа а биссина, цуьнан сир-басар хьакха декхарийлахь ма ду тхо. УьйтӀа нуй хьакха. Нагахь санна уьйтӀара синтарш кхочуш делахь, уьш кхада. Цуьнан дог эца, цуьнгара хьал де хаьа, йовха яа минехь цунна охьаяккха. Раис, хӀинца вай кхузахь белхаш беш вай, кху вай махкахьа баккхийчаьрца, кегийчаьрца, Ӏилманца, бусулба дин лелош болчу Ӏеламнахаца вай къамел деш, вай гӀиллакхий, Ӏадатий, оьздангаллий вай нохчийн маттаца доьзна ду, нохчийн матта херадалар билгалонаш ю иза, вочу тӀаьхьенна дӀадоьдуш, ну, оцу галдовлуш, керташ лаьтташ хьелаш ду ерш бохуш хӀумаш хеза. Тахана хьуна дукхал вай дӀасалелачу хенахь балхахь арахь гуш дерг хӀун ду, нохчийн маттаца уьйр йоцуш болу нах хилийта и билгалбевлларш. Цара дукха буьйцуш болу мотт алсам буьйцург муьлхачу меттанашкахь хуьлу техьа. Цара пенош тӀехь язйо техьа, я вай ма-аллара, нехаш яржачу хенахь шайн урамера ца яздеш дехьа бовлий, нахана кхуьйсуш хӀумаш леладеш ма хуьлу. ТӀаккха иштта и муха хилла техьа оцу? И вовшийн оьрхьазбовлар, вовшийн ца ларар бахьана хӀун го хьуна? Уггар хьалха юкъера ийман дӀадалар ду, вай муха дара, собарехь собар каро дезаш ву олар-кх вай. Собарехь собар карош волуш волу стага, и харц валахь а, хьо Ӏа тӀаккха дов ца хилийта, оьгӀазло ца ялийта дукхах долчу хӀуманна. ДӀа карарчу хенахь муха ду, хьо гӀиллакхе мел хуьлу а, хьо эхьаза ца вала мел гӀерта а, хьо Ӏовдал хеташ зама еана хӀара. Ахь дӀахьа деш дерг цаьрга гӀиллакх ду, хьуна дуьхьал, хӀан, сох кхоьруш ву хӀара-м, ас кхера во хӀара. Кхера шена чул дог доцуш къиг яц оха. Кхера войла ма дац, нохчий кхера лойла дац. ГӀиллакх сов дерг вуй, оьздангалла сов ерг, и юха волу Ӏа тӀаккха. ХӀинца баккхийнаш юха бовлуш бу дуккха кегийчарал а. Вай лен хьалха вай заманчохь, вай кегий долчохь воккханиг ларвора-кх вай. ХӀинца жиманиг ларво везаш, оьгӀазло ца ялийта. Дуккха хьикмате каро-кх хьуна хӀинца воккханиг. И юха волу-кх оьгӀазло ца ялийта. И кхело-кх. Делахь хӀинца ас хӀинца кхин цхьа дош ас алахь, тхо нахала дойр ду-кх олий, Ӏа тӀаккха иза. Юкъараллахь хийла и, кхечахьа хийла иза. Вай ярташкара хьадаьхкина ма ду ас хьоьга хьалха делла хаттар иштта. Вай дай-наной ярташкара хьадаьхкина ду. И гӀиллакх, гӀуллакх, гергарлонаш долчу юкъара хьадаьхкина. Кху гӀала юкъахь дерг и нехан хетадеш царна. Кхузахь болу нах шайн ца хетадеш, хӀун ду? Дийцахь, и кхин вай. Вай лелийна, вай дайша, наноша шаьш лелийна ма ду и гӀиллакхаш. Берашка хӀунда ца леладо иза? Делахь, ша цигахь лелийначо кхузахь ма леладо. Шегахь долчуьнгара даккхалур дац-кх. ХӀинца кхуза хьавеача, ийна ма дай адам, хӀинца дерриге иштта ду ала вай хӀуьттур дац. Лелош верг ву. ХӀинца со Ӏачахь дукха баккхий нах бу эцци, ламарой бу уьш. Хьалла галанчӀош хьал ца бахийтинарш дукхах берш бу уьш. Хьал ца бахийтина, цига гӀалахь дуьнен чу бовла баккхий нах бу уьш. Цаьргахь мел чӀогӀа ду хаьа гӀиллакх. Долчаьргахь ду Ӏуьйре-суьйре дика еш, гӀон-орцан кхуьуш берш. Доцчаьргахь данне дан а дац. Делахь а оцу баккхийчу наха латтош юкъа дукхах йолуш йолу юкъаметтиг юй царна. Бехк баккхар дар, дов дар, човхавар. Ма де ца элира ас хьоьга олий, денений дӀа олий, хьажахь, и ас аьллехь ша суна дуьхьал велира-кх иза. Ас ма каге бохушехь каге-кх цо, сан кара могӀара вогӀу олий, цхьа бехк боккхий ша, ца дахь цхьа забаре хьовзадой и хӀума. Сан хетарехь хӀинца, хӀара гӀала аьлча, я ма яций хӀара цхьа 30 километр бен кхин гена. ГӀала аьлча, хӀинца муха аьлла дара вай, къам цӀера арадоккхучу заманчохь, доха ма дохалаш нах, Дела воцчу дуьгуш дац шуна вай аьлча санна, хӀо гӀала шаьш хьадаьхкича, гӀиллакх охьадилла мегар ду, оьздангалла охьайилла мегар ю, тӀаккха цӀена лелар, оьзда лелар охьадилла мегар ду аьлла, цхьаболчийн иштта хета тарло хир ду-кх царна, сан хетарехь, хӀокхахь кхин терго ян езаш яц, хӀинца тайпана-тукхаман тхан верасий бац хӀокхахь, сайна ма-луъу лела йиш ю-кх хӀокхахь аьлла. И ца хиларх, оцу тайпанах, тукхамах болуш болу кхин болу нах ма бу хӀокхе. ХӀокхахь совет заманахь хӀинца вай 90 процент хиларх, хӀинца 2-3 процент бен оьрсий ма бац хӀокхуш, берриш а нохчий ма бай хӀокхуьнца. Гена ас юха ма бахьа, гена дӀададо дезаш ма дац и хьал. Хьо юха нахала ма волий хьо хӀокхахь, ахь хьайн доьзалхо лар а ца лелийчи, кхидерг лар а ца лелийчи. Масалан, цӀе йолу-кх, гӀулархо вацара олу. Цунах вон цӀе йоккхуш, цуьнан доьзалхочух. Цуьнан да-нана иза гӀуларера бу-кх уьш хьабаьхкина хӀо метте, масалан, бахьана ас. Я Теркйистера хьабаьхкина суна хӀо метте олий. Юьртан цӀе йолу-кх вай лен, цунна дай ца бовзахь, юьртан цӀе. ТӀаккха оцу юьртарчу нехан къамелаш дан деза. Шайн гӀиллакх, гӀуллакх ларам болуш Ӏаш ма бай уьш. Юха олу, Кушло элира хьабаьхкина суна хӀо метте, цигонаш санна олий. Уггар цӀармат долуш долчу къомаца, ирча гӀиллакхаш долчу къомаца, суьйлий санна олий. ТӀаккха и олуьйту-кх шайна. Юха цунах дагазалла ма ю. А вон хила атта ду олура вай дайша, дика хила хала ду олий. Ша дӀа ваха-ваханчохь лардан дезаш ма ю и дикалла, цӀаналла, гӀиллакх, гӀуллакх, мел долуш долу хӀума. Денен цӀе ца хууш, ас ма бахьа, денен цӀе ца хиъча, и мичара ву ма хаьа, тахана соьга цо ца дийцахь, арабевллачу кегийчу нахе, боьрша стага дуьйцу, зудаш, кегий зудаш ша охьахийша йолаелча, ша мичара ю, хӀун ду, мила ду, оцу зудчо дуьйцу, тӀаккха уьш мичара бу хаьа-кх иза. ХӀинца хьан бераш уьйтӀе арадовлуш, деша доьлхуш, юкъахь, юкъараллехь, цхьана куьпахь, цхьана Ӏаш долу цӀенош юкъахь хьала ма кхуьу бераш, берийн бошмашка доьду, школе доьду, цул тӀаьхьа вузашка тасадовлу. Хьайн берашкахь хьуна оцу юкъаралле тӀе Ӏаткъам гой, тӀаккха цаьргахь хаалой и паргӀато, лахара жоьпалла, хьоьцара къаьстина уьйтӀе арабевлчи оцу юкъараллехь ма буй уьш. Хьоьга ара а ваьлла, уьш хӀора дийнахь, хӀора минотехь лар ма ца лой уьш. ХӀинца вайна ца дезаш долу сакхташкахь хьалакхуьуш болчу кегийчу нахана юкъе арабийла болуш, буьйцуш болчу вай доьзалшкахь, хьуна хӀун го нанош, Нана санна хьо хьаьжча, нана тидаме ма хуьлу. Хьуна иштта ахь хьесап дина хӀун ду доьзалш тӀехь? Хьайн чуьра схьа ду хӀинца хьоьга, арахь хьоьга ерриге а ара юкъаралле хьоьга нислур ма яций. И муха ду хьуна аьлча, ша верриге а гӀаьттина кхио езаш ю юкъаралла. Цхьана саге хӀумма а далур дац. ХӀинца Ӏилманчаша билгалдина ду-кх, ша юкъаралла юй, 30% нагахь санна культурехь нисбелла, Ӏадатехь нисбелла, кхетош, кхиорехь долуш долчу хӀуманца нисбелла, цара шайн агӀо юкъаралле дӀахьой, 70% дӀахьой, уьш хӀокхеран кепе дӀанисло аьлла, Ӏилмано тӀечӀагӀдина ду-кх. ТӀаккха и 30 вай хӀокху чохь нисъелча, цӀанонца хуьйла и, гӀиллакх лелорца хуьйла и, гӀалам вай, гӀалам юьйцийла а дац, гӀалам йоккха юрт хилий хӀокхунах. И тӀекӀал и петарш хьалера бен кхин хӀума доцуш. Лелочо гӀиллакх леладо, дика а вола леладо. Оцу подъезда хьалха тезет хӀоттуш Ӏаш ма бу нах. Тезет кхобуш, йоӀ маре, цу чуьра ара, йоӀ маре а йохуьйтуш, кӀантана зуда а ялош. ТӀаккха дахар дерриге а юьртах доьзна доцуш, оцу гӀалахь дахар деш ма бай иза. Хьа а богӀий, я вас поздравляю олий, дӀа ма ца боьлхий нохчий. Дала декъала йойла шу йоӀ олу, йоьгӀна елахь, иштта тӀера яьлла бахар олий. КӀант зуда ялийнехь, Дала барт цхьаъ бойла олу. Масала, хӀусамнана еллехь я да веллехь, Дала гечдойла шу дена. ГӀиллакх лелаш ма дай, вай гӀала хьадаьхкинехь бан. Земля пухом вашему отцу дӀа ма ца боьлхий уьш. Лелаш ма ду иза. ТӀаккха и гӀиллакх лелаш хилча, вай къоман цӀано езаре терра и цӀано а лело ма еза. Хьалха гӀиллакх юьстахий, цӀано хӀокхузий, оьздангалла сехьий дац. И ерриге а ду и цхьа нохчий беш дерг.